Nyob zoo cov phooj ywg cov niam cov txiv sawv daws na yom. Uas hnub no kuv poj niam wb yuav mus nrog niam tais lawv ua tsev puag pem niam tais lawv zos na yom. Ces wb tuaj txog tus dej no ces wb tau ua ib qho video me ntsis rau peb sawv daws tau saib mus na yom. Thov nej sawv daws cov phooj cov ywg sawv daws nrog sab qab saib wb ob niam txiv wb yuav mus na yom. Wb yuav caij nkoj hla tus dej no mus phab tid ces tag kis txheb mus na. Sawv daws los nrog kuv thiab peb mus kiag na yom. Nyob zoo na cov phooj ywg txhua leej txhua Tam no ces peb los ncaws kuv tsev na yom. Tuaj txog ntawm no ces kuv los quay me ntsis video rau peb tau saib na yom. Tias kuv tuaj txog ces niam txiv thiab lawv tab tom ncaws kuv tsev hauv na yom. Ces peb sawv daws saib na, peb Hmoob toj siab ces txom txom nyem ces peb tsis muaj dab tsi coj los ncaws kuv tsev na yom, ces peb raug hlau ncaws thiab peb siv peb lub dag lub zog xwb. Peb nyob toj siab ces txom txom nyem kawg nkaus li os cov phooj ywg. Nyob rau hauv nroog ces luag muaj cov maiv kaum loj kaum tsev na yom. Tiam sis peb nyob toj siab ces peb rho hlau xwb na. Kam tes xav lawv tag thiaj tau na yom, yog tsis siv zog tiag ces peb yeej raws tsis cuag luag li thiab peb yeej ua tsis tau tsev nyob na yom. Ces lub neej nyob toj siab no ces khwv kawg nkaus li. Tav tsam no na yom, ces peb ua ib hnub tav su ces peb los noj su na yom. Tam sim no ces peb thiaj los noj su ces kuv yuav los quay me ntsis rau peb tau saib na yom. Peb noj su na, peb Hmoob nyob toj siab ces peb lam noj li no xwb na yom. Noj li no xwb los yeej yog hmoov zoo kawg nkaus thiaj tau noj na, vim nyob toj siab ces mus tsis tau hauv nroog na yom, ces yuav tsis tau tej nyuag nqaij tej nyuag zaub qab qab hauv kiab hauv khwv coj los noj na yom. Ces peb noj peb tej nyuag zaub nyob toj siab xwb ces noj li no xwb los nws yeej yog zoo kawg na, tsuas yog peb sawv daws nyob sib hlub sib pab es tsis muaj kev sib ntxub xwb ces yeej zoo lawm na yom. Peb Hmoob neej nyob toj siab ces peb yuav tsum sib hlub na, peb yeej sib hlub kawg nkaus li na. Ces lawv tab tom noj mov na yom, ces kuv ho los quay me ntsis peb tau saib tias kuv tuaj txog no ces kuv tuaj pom kuv niam tais yawm txiv noj zaub noj mov thiab lawv ua tsev los noj su no ces tib neeg coob coob kawg ua rau kuv siab kawg nkaus li thiab na yom. Vim peb nyob toj siab txom nyem los peb txawj sib hlub kawg nkaus thiab tuaj tau ib pab coob coob kawg nkaus li tuaj ua tsev na yom.